Yn y fideos byr yma, byddwn ni'n ystyried sut mae oedolion sy'n galluogi dysgu yn darparu cyfleoedd datblygiadol priodol i feithrin sgiliau trawsgwricwlaidd plant wrth chwarae a dysgu trwy chwarae. Mae 6 fideo yn yr adnodd hwn. 1. Cyflwyno addysgeg a sgiliau trawsgwricwlaidd. 2. Addysgeg sy'n canolbwyntio ar y plentyn. 3. Dysgu dilys a phwrpasol. 4. Oedolion sy'n galluogi dysgu. 5. Chwarae a dysgu sy'n seiliedig ar chwarae. 6. Crynodeb.